Ay, no. Ay, no. Ala, la, la, la. Ano na, ay, no. Shh. Eh. Eh. Ano, napagod? Pagod na. Wala na, pagod na. Namulan na tayo. Pagod na, oh. Ngawit na yung leg, oh. Ay, kaya pa. Galing, ah. Galing, galing, ay, no, ah. Ano? Eh. Eh. Laki na ilong, oh. Oh. Gumagalaw-galaw pa yung ulo, oh. Ba't ka nagagalit? Ah. Ano? Tsura. Shh. Uy. Uy. Tulala na siya. Ano? Sis. Di naman makalis. Yesha, huwag kang ganyan. Ano, Bi? Hindi na gumagalaw. Ayun. Ala. Ganyan lang. Tara na kasi, tayo na dyan. Tayo na, para makaligpit na ng higaan. Uy. Ayun o. Ayun na, tatayo na. Ay, tutumbay na. Muntik na tumbang. Kabunjing. Bunjing. Ay, noy. Ay, no. Ay, no. Shh. Ay, noy. Ay, noy. Ah.